Urizi ufashe ufite cyangwa nkwice. Ako buri abezi n'ubundi. Siko ntagenzwa n'amahoro. Siko ntagenzwa n'amahoro. Koma, amata, amazi, ibintu byose byahereye rimwe. Babishyize ku murongo. Kimbura abantu vuba. Hari abantu baje. Iyo migani horuca igamije iki muri make? Ndashaka kubaza kwa Brandi. Siya gikapo ni Brandi yakizanye cyangwa ni wowe? Narenze ko muri gutonga nawe na Daddy. Ako nyine ubwo meze neza nari. Mwambwira mutu kuntu akazi kanyu mwagakoze ari bo bafotora. Ubanje hano nsobanurire. Babarira. Ubundi mbwira ni gute Brandi afite amafaranga muri telefone ye. Diro nangaye. Miliyoni imwe n'igice. Ntibishoboka. Makwin sava. Babarira mfana. Boss. Muzigo tukugejejeho amahoro. Watureka tukigendera.